Pohon berukuran besar di ruas jalan utama Kecamatan Kayangan tumbang akibat dihantam angin kencang. Angin kencang yang menerjang pohon besar tumbang yang menutupi arus jalan membuat aktivitas arus lalu lintas macet. Pohon besar tumbang ini dihantam angin kencang di depan Masjid Al-Mujahidin Dusun Lokorangan pada Kamis 1 Desember 2022 sekitar pukul 9 waktu Indonesia Tengah. Beruntung, ruas jalan yang menimpa pohon tumbang tidak sampai menimbulkan korban jiwa. Dari pantauan tim CCTV terlihat, Babin Kayangan Sarwan bersama pihak terkait lainnya dibantu oleh warga untuk melakukan penanganan dengan cara memotong kayu yang menimpa badan jalan. Hal itu dilakukan untuk mempermudah agar arus lalu lintas bisa segera dilalui oleh kendaraan roda 2 ataupun roda 4. Dari Kayangan, tim CCTV Johardin mengabarkan.